Ntuku imwe aki nyuma ya kugwetwa jwa ukajukia giti kia musikabu wa diocese ya Meru nandi, Batiri Jackson Murugara natirimanite na musikabu Salesius Mugambi, uria ukumukinyukira. Ni ara nandi kinya maromba ja kumurikithia gitine kiu jarigiri kuthithika ntariki 19 mweri jwa ithatu. Batiri Murugara agatuika munini wa Salesio kwa miaka 2, mbere yawe nandi kujukia buru utongeria buria buri na Bishop Salesio kagitene gaka. Mberene, Batiri Murugara nararitite ngugi nteere mwanya mwanya, iria ni amwe na Kagaene, Gatunga na kinya Mujwa. Bishop Salesio, uria utariritie kunyia kwa antu baria bakwenda gutuika mabatiri, naugite ni bambirite kinya kujukia baria bakwenda gutonya ngugine iji barikitie kinya kithomo kiao kia university. Father Jackson Murugara, uria nandi arithirwa akioroterwa kwa Bishop wa Diocese ya Meru, muthenya jwa narua akinya gikarone giki nikenda omba kwimenyithania na athinjiri bangi. Agwati mbaru ni Bishop Salesius Mugambi, atungatiri bangi kuuma Diocese ya Meru. Mabatiri ma diocese bonthe, na ba sister, ma brother, na kinya atongeria ba parish mwanya mwanya, niuntu bwa kwija gukaribisha kana kugwata ugeni musikabu wetu umweru uria andu atirakunurwa a musikabu, na indi kiatho ni gitui, kethwa kiri ntariki 19 mweri jwa ithatu, na ikethwa i ntuku ya Jumatano, iria agakunurwa. Igoro, irio mantu yaya yaratangasirwe naria Roma, i Baba Mukembu, na kurari thaa 6, kuri thaa 6 cia muthenya Roma, guku kurari thaa 8. Koguo antu ba Meru, twagwatire ntumwa iji kana communication iji thaa 8 cia muthenya igoro. Amwe na bubu, kuringana na Bishop Salesius Mugambi, augite Father Jackson Murugara akethwa agikunurwa kwa Bishop ntariki 19 mweri jwa ithatu mwaka juju, aria bakethwa bagita ngugi bo bairi. Father Jackson ari ja munini wawe kwa miaka 2, na nyumene ethwa akijukia utongeria. Riria agakunurwa e muscaf, nandi riu rio tukambiria ngugi, tugaane ngugi, iu kugutethaniria. Inya micemanione, na aria ndeta kethwa ni kujana Krisma, omba gwita guterwa Tharaka Nithi, na ni ngatigwa Meru, kana riria kwina nkunwanwa wa batiri, kana mandikon, twomba gwikua bamwe rutere ruria, bangi rutere ruru, kuringana na aria antu bao baumite, nandi tugatethaniria uu. Na ngugi ingi inyingi mono iria turitaga ni nyingi sana. Akethirwa na obisi yewe separate, na akethirwa ni nyomba ewe, aria agakaraga, na aria akonaira antu, gintu ja kiu. Salesius Mugambi. Nandi niwe musikabu wa Meru still. Mwanka miaka yakwa ithire, miaka 75 yathira, and I step out and he comes in. He takes over immediately. Father Murugara akijana rugono rwawe, augite ti mugeni Meru, nontu naitite ngugi guku. Uni ndakunurwe mwaka jwa 2001, na ngukunurwa mwaka juu, parish ya mbere gutumwa yari Kagaene. Parish ya Kagaene, na parish ya Kagaene, ndakarire ngwitikia mieri 4, ndacoka ndeta Gatunga, mieri 3, kuma Gatunga, ndacoka Kagaene, kagita gakui, ndacoka ndeta Mujwa. Kwou ngwita Mujwa, kuma au gwita Mujwa, riu ndatumwa Kisumu. Ngwita Kisumu, ndakara mieri 9. Kuma au, riu ndacoka ndeta Consolata Seminary, kuria ndatumirwe nikenda ngeta kuthomithia kana gutuika formator wa baria bakwenda gutuika mabatiri. Nkuthirie miaka 6, ndatumwa Consolata Shrine, aria ndirari riu, ndakara noo mwaka miaka 6 na mieri uu, tuge mieri 7. Riu, kuma au, riu appointment irejire igoro. Indi amwe na bubu, Bishop Salesius Mugambi ethwa mono akiorotera thina iria ikwonekana kiri mbeu mbithi kuria kuthomera ubatiri, akiuga kaginda gaka bekunura abatiri bakai mono, na kwina guntu gukwingi na aria abatiri bakethwa bakiendekana. Turethwa twina aanake babaingi mono barejaga kuthomera ubatiri, nandi bakunyianyia. Miaka ithirite au, turia twija turakunurwa ja batiri 10, kaa kinya nkuruki ya batano, mugwanja, lakini miaka ingi yathira uu, au nkuruki ya miaka uu ja mugwanja uu, turikunura bathatu aki, ringi bana, nandi batiri na parish nacio ni nyingi. Twina parish nkuruki ya nandi iria irio na iria ciete ni kurugurwa, ija parish ja 90. Na kwou ni kwenda batiri babaingi, nandi bangi ni muntu wenka aki, twendaa bakara umwe, twendaa bakara bairi, ti umwe, kenda batethaniria jau tugutethaniria. Kiu gigutuma nandi tuuga tukuromba ati anake benenkanire nkuruki. Nandi ntuku iu barija kinya baumite university, ti lazima twetere bari ba secondary. Kinya ba university ni bakuthia application, na tukabetikiria na bakathoma, na bakunua bakaba batiri. Niu tugwite uu nandi. Muthuri Muriuki, Weru Juma, Mutiri jwa Kangangi.